Tɔgbuiwo, mamawo, awɔmetsitɔ, agbotaɖoawo, dumegãwo. Enye dzidzɔ manyagblɔ nam be wotsiam be manɔ zime ne wɔna vevia le tsia me egbea. Míaƒe awɔmefia ɖo dze be wòanɔ mía dome gakea le wɔna aɖewo ta ebe ne meva mado gbe na mi le yeƒe ŋkɔ me ta meƒo gbe do na ame tso awɔmefia gbɔ vɛ na mi. Yewɔe kpa. Evelia, enye dzidzɔ tɔxɛ aɖe nam be ŋugbezã eƒe gɔŋua wotume anyi le tsiame du ya me. Mele efia gblame fia eƒe blaeve vɔ nea gakea nyemesi be wɔna vevi aɖeke si ke ku ɖe aŋlɔdukɔ ŋua wova wɔe le edu vevi ya me o. Ta yeyi mía viwo dui ɖa be ne wova ɖu azã le tsiamedua me meƒoe de me. Gakea amewo te ɖe eŋunye gbɔgblɔm be azã menya ɖuɖu ge le afi o. Egɔme nye be eŋusɔsɔ mele dua me o le efiawo dome. Eye be ao, xexea mesesẽ o. Mía efiawoa, míesea nu gɔme ne mía nɔewo. Ɖeko dze be míayo mía nɔewo, míayo fiawo, míabɔbɔ anyi. Míaɖe vevia le nu ye míebe míawɔ le tsiamedu ya mea, míaɖe afia wo be moka ɖe mɔ ne nu ya nato wo ŋu o. Ehiã be míase nu gɔme ne mía nɔewo ne azã ya nava dzi le afia. Ne menyo oa, tsiamedua si ke nye edu vevi aɖe ne aŋlɔdukɔa, míekpli ɖi fũ akpa. Ye wolɔ̃ ɖe edzi, tɔgbewo wɔ ye wolɔ̃ ɖe edzi ta medi be maze mɔnukpɔkpɔ ya ada akpe ne míaƒe fiawo le tsia me kple woƒe ƒomeawo. Tɔgbui Sikabli, tɔgbui Do Dala etɔ̃lia, tɔgbui Dala Amimi enelia, tɔgbui Dzadu etɔ̃lia, tɔgbui Makua enelia, tɔgbui Heleku enelia, tɔgbui Kotsikui etɔ̃lia, tɔgbui Matra evelia, tɔgbui Aƒla evelia kple tɔgbui Sugbe kple woƒe ƒomeawoa, woawoe wòdze be woaxo míaƒo kɔta na wo be azã ya eva dzi ye míeyɔ wo bɔbɔ anyia, wolɔ̃ ɖe edzi be azã neva dzi ta mída akpe na wo loo. Azã ne míebe míatu gɔnu eƒe gɔnu anyi zi geɖea, míekɔnɛ doa go le aŋlɔ me alo yewo míekɔnɛ yina ɖe ke kple teƒe bubuwo hafi va tuna gɔnu anyi. Gake awɔmefia va kpɔe be ao, edze be míanɔ azã ɖum le aŋlɔdukɔwo eduwo ŋu keke 39 ye wò aŋlɔ woƒe aŋlɔ duta 39. Evɔ edu aɖewoa azã meta wo gbɔ o. Koa mededem na mi o ko míakɔe anɔ eduta yi ma mede mía dzi o. Me ɖeka wɔwɔ hege hã ade mía dome o ta awo mefia be ao. Edze be míagbugbɔ míalé ŋku ɖe wɔna ma ŋu ne azã míanɔ ɖum le mía de ne ɔhe ɖeka wɔwɔ avɛ. Ta nu yawo míele egbea ɖekawɔwɔ emɔ ɖe dzie míedze. Míedze egɔme tso efiawo dzi ɖekawɔwɔ ɖe tɔxɛ ege ɖe wo dome ye wose nu ne wo nɔewo. Míebɔbɔ anyi ɖe afi ya ewɔm nɔvi le ke wɔma edze be míakpɔ be fifia míedze mɔ nyui aɖe dzi si ke ana be ɖekawɔwɔ nava ŋlɔ me. Nu ma ta koŋ ye míeva tse tsiame. Tsiamea míekpɔe de dzesi hã be edu vevi aɖe wònye ne míaŋlɔwo le aʋawɔɣi me. Afi ya mía tɔgbuiwo vana woma bli, woda takpekpewo. Mese be ava ɖe le afi ya si ke yamewo nɔna era susu kple tɔmɔ katã. Nu ke dzɔ ye míeŋlɔ tsiame be ta tsiamea míeva azã ɖum egbea nya be kpe be aŋlɔ lugagbugbɔ egava ezi dzi ale wòle tsã mía tɔgbuiwo gblẽ ɖi na mía ɖo míegadze wɔna ma gɔme ne ɖekawɔwɔ nava aŋlɔ me. Maze mɔnukpɔkpɔ ya hafi aho zia, maze mɔnukpɔkpɔ ya agaɖe nane gɔme be fifia aŋlɔ dukɔ mía egbugbɔ be míayɔe be Aŋlɔ State Council si ke nye Aŋlɔ Dukɔ Council. Nane tae mía Aŋlɔ Dukɔ Council ma si ke li xoxoa míegbugbɔ edam ɖe ezi dzi. Hafi míaxɔ dzudzɔa tso British yevuwo gbɔa, Aŋlɔ State Council ye nɔ mía si ye fiagãwo katã le Aŋlɔ dutablatɔ vɔ adama wole Aŋlɔ State Council me. Ke míeva xɔ ɖokuisia ye dziɖuɖu di be ne efiawo ƒe wɔna ese nakplɔ efiawoa si ke nye act wɔwɔ sewo ɔkplɔ fiawoa ye wobe ke Aŋlɔ State Council a dukɔwo katã State Council wo le wo si notroe ne woko acta ma wobe wotrɔ wo katã to traditional council. Ta Aŋlɔ State Council a eva trɔ zu Aŋlɔ Traditional Council. Nenema ke wòle le Eblu Eblume hã Ashanti State Council. Gakea eye wova trɔ woko acta vea ene Asantewo hã Traditional Council a wodo woƒe fiagãwo ɖe ŋgɔ. Yewodo woƒe fiagãwo ɖe ŋgɔa, ne woko fiagãwo mɔ da ɖe woƒe State Council te o koa, ke wokpe dua, Asanti dua. Ta yi wodo woƒe fiawo katã ɖe ŋgɔa, ke wova zu fiagãwoa, edze be wonɔ takpekpe yim abe Asanti dukɔ ene. Ta ye nye Asanteman Council a efiagãwo katã va le nɔ wo te. Ke fifia eva ɖo mía ŋlɔwo dzi. Mía míaƒe fiawo dom ɖe ŋgɔ. Míaƒe didzie nye be Aŋlɔ dukɔa edu ʋu keke blatɔ̃ vɔ atɔ̃e nye Ewo aŋlɔdukɔ. Ne míedo wo katã ɖe ŋgɔa, ne míede wo ɖe míaƒe aŋlɔdukɔ council te o koa, míekpe dua. Ne míeda wo ɖe aŋlɔdukɔ council te o koa, ke aŋlɔ egbã. Numa ka numa tae míeva wɔ reaffirm míekpukpui ga dadam ɖe dzi be wòatrɔ zu aŋlɔdukɔ council ta efia gã yiwo katã woto ɖo ŋgɔa ne míanɔ takpekpe wɔm ɖekae abe aŋlɔdukɔ council ene gake ewɔ be mía dometɔ ɖewoa míedi be míase wɔna ya gɔme o. Woawo tɔ koe nye be yewo fifia yewo xɔ ɖokuisi ya yewo megale ame aɖeke wo te o. Yewo meganya ŋlɔ o. Evɔ miakplẽ ɖum, mia fetridetsia hã ɖum, mia ŋlɔkpe hã dom gake miebe yewo meganya ŋlɔ o. Ke ɖo miegbɔgblɔm ne nyanye ɖeka be mieganye miaƒe dzɔƒe oa? Alo mieganye miaƒe historya? Ta itae medi be maze mɔnukpɔkpɔ ya ewɔ be enua ewɔ na ame aɖewo mo gɔme sem o maze mɔnukpɔkpɔ ya akɔ ɖe egɔme vie ko gake geɖe gali míagblɔ. Ezia la mexɔ ge gake hafi ezia maxɔe ye wɔnawo nadze fiatoa adze gatoa etso miawo mia gbɔ. Miawoe asi kpe ge ɖe ŋunye eye akpe ɖe ŋunye ne wɔnawo nayi dzi wòadze fiato adze gato ta ne mielɔ̃ koa mexɔe dzia akpe na mi.